لأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى عباد الله الصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewo hando gonda ciini 13, handu yagganta, hijira jiiri 1445. Aaya woone kaŋ alfaga caw, a ga bangandi iri se bi aaya kaŋ Irkoy ne, nga na Saytaani laali. Saytaani maa kaŋ Irkoy na nga laali, manti a ka ga tuubi no bo, jaabo kaŋ a te Irkoy se ga ti ay maa, ay mo ga ni tamey darandi ay banda. Haŋ kaŋ a ne nga ga te iri se, nga no Irkoy go ga ci iri se, iri ma maa ga koy, iri ma maa ga ye. Saytaani ne, wala udillannahum, wallahi ay ga ni tamey darandi ga ka cimi ga. Bora kulu zaban kokora ra cimi si kaanu i se. Woone ga cabe kaŋ boro kulu kaŋ se cimi si kaanu, a furo Saytaani kalo ra. Boro kulu kaŋ da ni na cimi ci a se a ga maa doori, a furo Saytaani kalo ra. Boro kulu kaŋ da ni na cimi ci a se, a ga bana ni ga hara kaŋ ni ci a se, da a ga bana, a ga yadda bo, amma ni ga di alaama ra a ga bana ni ga jine, a furo Saytaani kalo ra. Ihanna nga no ga ti boro kaŋ ni na cimi ci a se, a mana di ga daŋ nga ganda ra, ni na kand'a. Irkoy Diya ga ne, ma ni ɲa-ka-fo-sina gaakasinay, da i na toɲɲe no wala toɲɲe. Sahaabey ne, ngey ma, da i na toɲɲe wo, ni m'a gaakasinay, nga neeya. To, da a go ga toɲɲe, ni m'a gaakasinay me? A ne a gaakasina ga ti ni m'a yaamar a ma naŋ, zama a sinda cimi. Ni na gaakasinay no a me. Filaana, ni di borey wo kaŋ ni go ga toɲɲe, i si ga salaŋ. Wallahi, da ni dira, haya kaŋ i ga ci ni banda ya no i go ga ne fa. Ma si miila hala i ga ba ni no bo. Amma ni kay kaŋ na waazu fo te, iri ne, borey ma koy ga ni goyo hanse. Ni go ga goy yaamo te, ni ma ka m'i no 100, 100, 200, 2, 2, 1000, 1000, ni g'i ŋwaayandi. Ma si miila hala wo-din no ga ni ganji i ma salaŋ da ni bo. Za ni dira i ga salaŋ da ni. I ga bay kaŋ ni go ga ni boŋ fansa no ga no i se. Da ni gonda ziibi fo, ni go ga miila nooru no ni ga no ga ni boŋ hanandi. Nooro ga ban me. Za a ban ziibo ga ye ga ka koyne. Yaadin ga ceeci day ga ni boŋ hanandi Irkoy do. Adamayze kulu, i n'a ce da maa yaamo banda. A ga gaabu boro kaŋ tunu zankataray ra, kaŋ mana tunu da han fooyaŋ banditaray wala haŋ kaŋ ga hima yaadin. Amma hunkuna wo, maa hanna kaŋ go boro ga, i ma boro ce da maa hanna. I ma bora ce da maa hanna. Haya kaŋ iri ga ba, nga no ti kokor hannay. Haya kaŋ iri ga ba, nga no ga ti tuubi. Haya kaŋ iri ga ba, nga ti boro kokora ma boori. Wo ga ti hanna. Saytaani kalo, taari kali no. Cimi kalo, nga ga ti annabi kalo. A ne nga ga borey darandi ga ka cimi ga. Nga g'i wisi wasa kaŋ cimi si kaanu i se. Kala day taari, kala haŋ kaŋ ga boro candi ga koy taari ga. A ne, wala umanniyannahum, ay ga daŋ i biney ra naatu kuuku. Nga no ga ti boro ma daŋ ni lakkalo ra, ni kaŋ gonda jiiri 50, ni ma ka ga jiiri 100 jinay yaŋ te. Ni ga bay day kaŋ miila kuuku no wo-ne. Man no ni ga di a me? Man no ni ga di a me? Taasi, burweti me hinka nda jare, da sima pake fo. Ba day i ma ne taasi burweti hinza sima pake fo, i ma kar, sima pake fo ma te farajayze 40. Da ni na cina, borey kaŋ ga cinari bay, i ne a ga te jiiri 120. Wo kaŋ sima nda taaso i na neesi ni se a saba, ni na taameeza daŋ, ni daŋ taasi hinji koyo, ni na kar a boori. Wo kaŋ ga te farajayze 40, i na te 35. Nga wo ga hin ga te jiiri 140. Ba ne da Liberté botogo fu yaŋ go no, kaŋ da ni koy i te jiiri 40 sohõ, 50, 60. Boro fo mana ne 100 wane go i ra. Botogo fu no kaŋ i te da za doŋ-doŋ, botogo kwaara din kaŋ i ga koy ga ka isa me ga din. A wane fuwey, a botogo fuwey dimey go no hala sohõ Liberté ra, kaŋ sohõ i mana jaŋ ga to jiiri 100-100. Botogo fu to jiiri 100, sima fu bine. Sima fu bine. Yaadin ga mate kulu kaŋ no te, sima fu wo, da boro na cina, a ga hin ga te jiiri 120 koy beene. To, wo-ne dimo no Saytaani ga soobay ga daŋ borey biney ra, i ma ka ga soobay ga jiiri 100-100 hari yaŋ te, i ma ka ga soobay ga jiiri 200-200 hari yaŋ te, i ma ka ga soobay ga jiiri 150-50 hari yaŋ te. I ma dirɲa borey kaŋ go i jarga, miskiiney kaŋ go i jarga, haya kulu, haŋ kaŋ ga nafa i se hunkuna nda subo i si a senni ra, hã'a, haŋ kaŋ ga nafa jiiri 100 ciine ra koonu, wo kulu Ibiliisi goyey no kaŋ a ga borey daŋ i boŋ. Borey ma soobay ga te. Nga ga ti, nga ga daŋ i fundey ra, naata kuuku, miila kuuku, baafunay kuuku. Hey, a ga daŋ borey lakkaley ra kaŋ i si tara, i si boro tunandi bumbo da ni bu. I ga ne, a ga daŋ borey lakkaley ra kaŋ kayando kaŋ i ga ci laasaabo din, laasaabu si no. Boro kaŋ bu boŋ day no kayando tun. Yaadin no borey ga ci. Boro kaŋ bu boŋ day no kayando tun. Wo-ne kulu, Ibiliisi no ga a daŋ borey lakkaley ra kaŋ ga naŋ wiiza a darandiyaŋo go ga te day nooya. A darandiyaŋo go ga te day nooya. A mana ban a ne, wala amurannahum, ay g'i yaamar. Falyubtikunna, i ma dumbu, azanal an'ami, alman anneemantey wane hangey. Nga no ga ti i wane yoy kaŋ i ga ka ngey toorey se, i ga hangey pati. Hayo kulu Ibiliisi no ga a daŋ borey wane lakkaley ra. Hay kulu si no kaŋ ga Irkoy dukurandi, kaŋ Irkoy ga nga gaabo cabe, ba ntanda ciri se ga ne ntanda ciri ma hin ga ni nam ga ni wi, kaŋ Irkoy ga dukuru, ga to boro kaŋ na boro kaŋ si faham darandi. Sohõ boro kaŋ na hincin di ga ne wo, zama nga hincin no se, kulu a ma hanga di ga pati, ga ne wo seeda no nga go ga ka a ga. Wala ni ma alman di, seeda kaayaŋ ma ga day, ni ma koy ga guuru cirandi ga daŋ danji ra ga ka ga ni ma kar a ga. A go ga dullu buku-buku, ni go ga ni ma kar a ga, zama alman no se. Zama alman no se. Wala zama goroŋo no se, araŋ ga ba araŋ goroŋey ma si daray care ra day, ni wo, ni jaŋ nangu kulu kaŋ ni ga dumbu. Boro kulu ga dumbu ce kallawiize, boro kulu ga dumbu ce bindiize kayna fo. Kulu ni wo ma koy ga banda ce izo pati, kaŋ nga no a ga bundey di da ga kaaru. Da ni na pati, man no a ga du bundu ga kaaru? Wo-din ga Irkoy dukurandi. Kaŋ han fooyaŋ, Irkoy ga ba i ma kaŋ boŋ futa boŋ kulu. Ni bay, goroŋo wo ce ize marje no a se? Ya? Wo ce se me go, a ba nga goro ga bay. Itaaci. Ihinza no jine. Afo go banda. To, kulu i ga ne, to, filaana ni wo ni ma dumbu ce kambe isintina. Da i di goroŋa ca ga dumbuyaŋ wo-din kulu filaana ɲa waney no. Filaana ɲa ni mo ma dumbu bindo wano. Da nga mo dumbu bindo wano, kulu i ma ne filaana ɲa wano gonda bindo dumbuyaŋo. Filaana ɲa, nga mo ma dumbu ne haray wano darniya. Nga mo da a dumbu nga no. To, boŋ futa no i ga ne ma dumbu banda. Wo-din no ga Irkoy dukurandi. Zama sohõ, ne haray wo ihinza no go no, ne haray afolloŋ no go no kaŋ a ga bundu di ga kaaru nd'a beene. Gorŋo mo ni ga ba a si kani ga ma kaani da manti a go bundu boŋ no. To, da i na banda pati kulu a si du nangu kaŋ di. To, wo-din no ga Irkoy dukurandi. To, boŋ futa no, da i dumbu ga to ni ga ne, ha'a, guna nga ni ma barmay, barmay fo, ay wo si banda, wo-din afolloŋ no me, da ni na dumbu, man no a ga du wo kaŋ a di nd'a. I ga a dumbu mo no, lakkal zaaray dumbuyaŋ, boro kaŋ goro kawye kulu ga wo-ne bay. To, wo-din a si kaanu Irkoy se. Hey, ay si tugu araŋ se, cimi-cimo bumbo. Manti ni di day kortey wo kaŋ i ga ka, mawri korti, hayo, maygobir korti, sasayo, fo no i ga ne, siji korti, bare-bari korti, i kulu ga harram. I kulu ga harram. Ay go ga bay mo haŋ kaŋ ay go ga ne bo, ay ne i ga harram no. Irkoy diya ga ne hadiisa fo ra, Irkoy laali boro kaŋ ga Irkoy takaro barmay kaŋ Irkoy na taka nd'a. Yaadin ga, hari kaŋ ga harram jaahiliya ra kaŋ borey go ga te, i ga ba. Sohõ kaŋ alsilaamataray ka ga fahamandi, Kuraana ka ga fahamandi, borey ma moora. I ma moora. Alaamey din dumo kaŋ iri ci araŋ se gorŋey ga, kaŋ i ga gorŋey ce-izey pati. Alaama din go hinciney ga, i ga hinciney hangey kortu. Alaama din go feejey ga, i ga lambayaŋ ka i ga. Alaama din go hawey ga, i ga lambayaŋ ka i ga. Alaama din go yoy ga. To, laarabey neewo wo, Ibiliisi ne yoy ga no nga n'i yaamar ga ne i ma yoy hangey pati, kaŋ ga naŋ i ma yoy bay ga ka care ra. Hayo kulu Ibiliisi goyyaŋ no kaŋ Ibiliisi daŋ borey lakkaley ra. Borey kaŋ do Kuraana zumbu, da ni sambu ba ne da Afirka, Maroc, ni ma ye ga koy ne da Algérie, manti laarabu yaŋ no, Afirka no i go, da Misira yaŋ, ni di korti borey ga no. Korti-korti wo manti Nizeeriya ka Nizeer day no, da nangu jarey ga koy Benin yaŋ. Korti-korti wo iri gamey wo day no. Amma da ni koy Misira ne da Misira kaŋ ga lamba iri, taalibey kulu kaŋ go ga koy Misira, hambagar saajo ra nangu fooyaŋ i ga a te. Amma ni di kortey wo dumey, sariya ga ganji i m'i ka adamayze ga. Amma boro kaŋ n'a te jaahiltaray boŋ, bora kokor ga faham. Masha Allah, bora ma tuubi ga ye Irkoy ga, nga wo ma si a ka nga izey ga. Manti zama ni wo zankataray ra i na ka ni ga maygobir korti, wala bine zarma korti, wala karkara, wala sigi-sigi, wala haŋ kaŋ ga hima yaadin, day ni wo ma ne ni ma ka ni izey ga. Hunkuna kaŋ Kuraana ka nda fahamay wo, boro wo ma si a ka ni izey ga. Boro ma si a ka ni izey ga. Irkoy diya ga ne nangu fo, Irkoy laali alfaalija wal mutafallija. Almutafallija, nga no ga ti boro ma koy sacey do. Sace hiiri hinka no go no. Da i ne sace, kulu i ne boro kaŋ ga bundu jabu. Zama guuru karka wo zama no a ma. Boro kaŋ ga haabu goy mo caakay. To, boro kaŋ ga bundu goy wo, annasaarey no ga ne menuisier, amma zarma sanni wo sace no i ga ne a se. To, sace, nga ga ti bundu jabukay, i wane goy jinay kwaasa kaŋ go i se, nga no ga ti caara. To, mate kaŋ sace ga bundu jabu nd'a din, yaadin no me sace mo go no. Salon de coiffure fooyaŋ go no kaŋ i gonda ngey masiniize kaŋ safari no i ga ka wayborey se. Kaŋ i ne hambagar wayboro hanna darzanta, nga ga ti wo kaŋ da a haaru kurɲo se, i ga du safari. Safari ga ti a wane hinje haari hinka gama, a ma te funayze, safari no-ya. To, a hinje haari hinka gama a ma te funayze din, da i go ga kole care ga, kulu bora ga koy salon de coiffure fo do, kulu i ga masiniize daŋ ga i zabu nd'a, kaŋ ga naŋ a ma te. Wo-din se i ne mutafallija. Irkoy diya ne, saca din, bora din kaŋ go ga hinjayzo funu ga te game din, Irkoy na laali. Bora kaŋ moyo go ga hay kaŋ ga i go ga masinizo daŋ mo, Irkoy na laali. Wo banda, alboro kaŋ gonda baani, hinjayzey ga boori. Da a yadda ga buudu, da hinjayze go a moyo ra, kulu nga wo a si di Annabi. Da i ga ba i ma a ka, da i ga ba i ma si a ka. A ga harram i ma a fiji nd'a mo. Zama tubu waani no. I ma a zinjin zinjin za a bu, da a na nga sukuni i ma ceeci fansi ga ka, da a na nga sukuni i ma hinjayzo dogu. I ma si a fiji nd'a. A ma si konda arzaka waano, i ma a fiji nd'a no-din. Yaadin ga, ihanna ga ti da boro hinjayzey gonda baani ma fay d'a. Da ni hinjayzo ga zinjin, i ne doole kala da i n'a kanji. I ma a kanji nda nzarfu wane, manti wira wane. No-din hinne no a ga halal, da a go ga zinjin i ma a kanji nda nzarfu wane. Amma alboro ma ka ga hayo, hinjayze hinka ihinza daŋ wayborey, wayborey. A ne wo, lakkal mana yadda nd'a. Manti ba addiini bo, lakkal bumbo mana yadda nd'a. A si boori, ba i kwaaray boŋ, borey ma soobay ga korti ka care ga. To, Irkoy, a ga birɲa boro kaŋ ga almaney wo kaŋ si hay fo bay, ga soobay ga kortey wo ka i ga, da lambey wo ka i ga. I ma guna hay fo kaŋ si i leebandi, ga seeda daŋ. Ay korfayze yaŋ go no, wala guuriize yaŋ go no, kaŋ da i n'i haw, taali kulu si no. Wala haŋ kaŋ ga hima seeda kayna fo kaŋ i ga hanga fun ga korbayze daŋ a ga, wala hay fo. Boro ga hin ga ni seeda daŋ. Ba day hayo, cafarey, annasaarey, ngey wo, manti i ga leebandi no, ngey funayze no i ga ka ga ngey palakiize fo daŋ a ga, kaŋ ga naŋ i ma du seeda ga bay kaŋ seeda no. Amma ka ga daŋ danji ga, ma kar a ga, kala kuuro ma nini, wala ma ka ga korti ka a ga, wala ma ka ga hanga pati, wala ma hanga tooru kala nangu kaŋ se toorimi hinka hinka ga ne seeda no. Wo-ne, a ga Irkoy dukurandi. Yaadin no boro kaŋ ga danaw darandi. Kaŋ i ne boro kaŋ ga danaw darandi, kulu iri ma si miila hala danaw kaŋ moyzey si di hinne bo. Hã'a, boro kulu kaŋ si faham, ni na ni fahama daŋ ga darandi. Wallahi, ni si bu kala Irkoy ma no fahama, a ma bay kaŋ ni nga tromper no jiirey kulu kaŋ bisa. Ni si bu kala Irkoy ma cabe. Wo-din bumbo go danaw darandiyaŋey ra. Hayey kulu, Ibiliisi no ga borey yaamar, borey m'a te ga fatta kali hanna ra. فليغيرن, i ma barmay, خلق الله, Irkoy takari hanna, i ma barmay ga yeeti harram. ومن يتخذ الشيطان, boro kaŋ na Saytaana di وليا ga te baako, من دون الله, kaŋ manti nda Irkoy, فقد خسر, bora din mursu, خسرانا, mursay, مبينا, kaŋ ga bangay. يعدهم, Saytaani ga soola araŋ se aloomar kuuku. ويمنيهم, a ga araŋ no naati miila kuuku nduɲɲa ra, ga ne i si araŋ tunandi, i si araŋ banda araŋ te goyey. Soobay ga te haŋ kaŋ araŋ ba nduɲɲa. Boro alwaato ra day no ni ga te, boro zankatara ra day no ni ga te. To, Saytaani goyey no-ya. وما يعدهم, hay kulu no Saytaani si ga soola araŋ se, إلا غرورا, kala day fafugay, a ga araŋ fafugu, araŋ ma soobay ga halaci, باطلا, taari boŋ, darayyaŋ boŋ, halaci boŋ. أولئك, borey wo, مأواهم, i nangora no ti jahannama, jahannama ra. ولا يجدون, i si du, عنها, ga fun jahannama ga, ga fun jahannama gurzuga ga, محيصا, zuray do, wala farta do, wala faabako, hay kulu si no. Amma محيصا, nga no ga ti zuray do, wala farta do. Boro si zuru ga yaŋ jahannama ra, boro si fatta ga zuru ga fun jahannama ra. Mate kaŋ kasiize ga zuru da ni, abadan i mana bay ga du jahannama ize kaŋ zuru ce fo. I mana bay ga du a. I mana bay ga du a. Zama nango kaŋ danjo go g'i ton din, i ne a ga hin ga to jiiri 70 d'i na dondol taŋa ra hala a ga koy. To, man no boro di fattayaŋ? Man no boro di fattayaŋ? Siraato bumbo, Mate kaŋ Irkoy ne i m'a te, Irkoy ne i m'a te no a daŋandiyaŋo. Tudu no kaŋ i ga ziji jiiri 1000. A go kayante jiiri 1000. A go zullante jiiri 1000. Kulu da ni go ga bisa a boŋ, kulu a ga mari nda mo hamni, a ga kaanu nda bileedu. A boŋ mo no i ga ne ni ma bisa, taamu mo si ni ga. Hay kulu si mo kambu hinka ga ganda kala jahannama danji. Kulu i ga a zinjinandi mo no da ni go ga bisa a boŋ. I si naŋ ni ma bisa ya-cine, a ga jijiri no, i ga a jijirandi no. A ma si koy te boro no kaŋ na korfo boŋ kaarimi dondon nduɲɲa boŋ. Kulu a ma ne nga ga waani, ba nga go ga bisa, nga ga waani korfo boŋ zuray. Kulu i ga a zinjinandi no. Kubay ra mo no koyne. Haya wo a bisiyaŋ ga faala wala? A to, boro ma koy day ga soobay ga pati-pati kaŋ a boŋ bisa. Haya ba. Ba a go ga salle boro si bisa mo, zama kubay no. Sohõ kaŋ i ga a zinjin koyne. Yaadin ga ni di Irkoy wo, dabari zaarey kulu a to i me, a to borey kulu me. Saama ga pati, carmay koono ga pati kaŋ a ra. Carmay kulu si naŋ ni ma yana. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. صدق الله العظيم. Irkoy ne, to, sohõ iri ma Saytaani ganakayey da borey kaŋ na Saytaani wane misey gana, halaci kaŋ go i se, da mate kaŋ Saytaani ga borey darandi nd'a. Iri ne, to, Irkoy borey kaŋ wangu ga Saytaani gana bine. Irkoy ne, wallazina amanu, borey kaŋ yaŋ cimandi nda Irkoy, i cimandi nda Alkur'aano, i cimandi nda Annabi Muhammadun Rasulullah. I cimandi kayando, i cimandi buuyaŋ, i cimandi tunandiyaŋo, i cimandi tirey kulu kaŋ fun Irkoy do cimiyaŋ no. Wa amilu salihati, i na goy hanney goy, i ga sarga, i ga naafila. Hala ni bay, haw funay go ni ra, gazeyaŋ go ni ra, da ni di lakkalkooni fo go ga nga himmayaŋ no borey se kaŋ ga naŋ i ma du gaabi, ma fay d'ey, ma si laabusay i goyo ra. Ma bay ni cale fo kaŋ bay da ni no na lakkal hanna din no borey se. Hããyaŋ no ga ay se. Hããyaŋo kaŋ ga ay se ga ti, boro fo kaŋ ne boro ma koy goy hanno te, ni ga du hay fo. Haya kaŋ i ne i ga du din, wo-din no lakkalkooni hima ga guna ga bay hala a ga du a, wala mo goyo no a ga guna ga di hala goy no kaŋ si boori. Da goyo ga boori, taali fo no go a ra? Boro fo ne, nga tira fo ka te ra. A ne hunkuna, ciino wo, kaŋ ga saba nda jumma zaari asibti ciini, meewa hando ciini 13. A ne nga tira ra, boro kaŋ naafila raka hinka, raka fo kulu a caw alhamdu, a caw kul huwallahu boŋ gu, kulu a sallam. A ne raka hinka din, a ne da a sallam, a ma sambu Irkoy maayo kaŋ se i ga ne ya Samadun, ya Samadun, ya Samadun, 1000. Da ni na tira guna, yaadin no ni ga di a ra hunkuna ciini. A ne da a na wo-din te, A ne naafila raka hinka din, da ya samadu 1000 din. A ne, sanga day bora na meehaw hando alhako kulu no a se hunkuna. A ye ga ne bora, sanga day a te jiiri 20 kaŋ a go ga meehaw sufuray. A ye ga ne i ga bora no nga tira nga kambe ŋwaaro ra kayando hane. To, sohõ bora na wo-ne wo te, ni ga hin ga ne bora se a ga taali no, i si bora no tira da kulu wallahu boŋ folloŋ ma ga. I ma si to kulu wallahu boŋ hinza fa, boŋ folloŋ ma ga. Kulu wallahu boŋ folloŋ kaŋ bora caw ma ga. I ma ne i n'a no nga tira nga kambe ŋwaaro ra, ni ga a yankar? Ifo no Madiina borey ka ga ngey liimamo kalima Annabi ga ga ne? Nango din kaŋ se i ga ne Kubba. Manti i ne, sorro kulu kaŋ a caw kala a ma kulu wallahu dake a boŋ. Sorro kulu kaŋ a caw kala a ma kulu wallahu dake a boŋ, hala a ga kaŋ ga di. I na kulu wallahu cawo ba gumo. I kand'a hẽeno ga toonandi Annabi ga. Annabi ne i ma koy a ce a ma ka. I n'a ce a ka. Annabi ne, wa deede haŋ kaŋ a ci, ya-cine no boro hanno ga te. I ne ngey ne, sorro kulu kulu huwallahu, sorro kulu kulu huwallahu. A ne cimi no, a ne wallahi cimi no. A ne ifo no ni dake waati kulu? Da ni ga jingarandi sorro kulu kala kulu huwallahu. A ne Annabi, wallahi cimo no ay ga ci ni se. Kulu huwallahu kaanu ay se day no, say n'ay mo. Raka kulu ra ay ga a daŋ. Annabi zagu na jama guna, i go ga hangan ifo no Annabi ga ne a se hala a ga deeni a ga. A ne Irkoy mo na Jibril donton ga ne a ma ne ni se, nga mo nga ba ni, kulu huwallahu ba ni mate kaŋ ni ba r'a. Mimanda a mana ban. I ye ga gum a boŋ koyne ga sambu bora ga jare ga ye. He, boro kaŋ hino a Koy Beero bumbo no salama a ga, a sanno ban. To, da i ne bora na raka folloŋ caw, alhamdu nda kulu huwallahu bangu. A ye ga caw alhamdu nda kulu huwallahu bangu. Ya kulu huwallahu boŋ 10 no a caw jingaro ra. A na Irkoy maa fo sambu kaŋ se i ne ya samadun, ya samadun, 1000. I ne a ga saba nda jiiri 20 meehaw sufuray. Ni ga a yankar? I ne i ga a no nga tira nga kambe ŋwaaro ra, taari no. Wo kaŋ go ni ga, da ni hawfun no, ma hawfun. Da ni ne hadiisa si boori, to, Kuraana aaya ga boori, wala? Da hadiisa filli ka mana boori, a se aaya ya ga boori. Kulu huwallahu wo, manti ihinza ga saba nda Kuraana? Ihinza hinza marje no a du? Ihinza hinza hinza, hala afo koyne. Hala izibu 15, wala? Izibu 20. Zama kulu huwallahu boŋ fo kulu izibu 20 no a ga saba nd'a. To, wo-din no. Yaadin ga goy hanney, da i go ga i bagacarawey ci, da ni bay ni ga hawfun, soobay ga ni dangayyaŋ te. Ma si ka ga ne taari no, taari no. Irkoy ne, sanudkhiluhum, iri g'i daŋ jannatin, aljanna yaŋ ra, tajri, kaŋ a ga zuru, min tahtiha, aljanna etaazey cire, al anhaaru, gooruyaŋ, wa gooru, yu gooru, hari gooru, baji gooru. Khalidina fiha, bora ga duumi i ra, abadan, hala abada. Wa'adallah, Irkoy waado no, hakkan, cimi no, kaŋ a ne nga ga no nga tamey se, a ga no i se mo. Wa man asdaqu, boro kulu si no kaŋ na cimi ci, minallahi, ga fun Irkoy do, qiilan, sanni kaŋ bisa la ilaha illallah, da bora ma cimandi. Irkoy ne, laysa bi amaniyikum. A si araŋ wane ammey kaŋ yaŋ mana caw ga, wala amaniyi ahlil kitaabi, da Yahuudey wane ammey, da annasaarey wane ammey. Bal, i ra afo kulu, man ya'mal su'a, boro kaŋ na goy meera goy, yujza bihi, i ga a bana nd'a. Way Yahuudey no ne way, taali wo beeraykoono day no a ga di. Boro kaŋ mana caw wo, da a na taali te, i ne taali si a ga. Irkoy ne, hã'a, walla. Za bora kaŋ caw, za bora kaŋ mana caw kaŋ ma, za jaahilo, za beeraykoono, za amma, za boro kaŋ koy lokkol, za wo kaŋ te taalibi, za wo kaŋ mana te taalibi, boro kaŋ na goy yaama te wo, i ga a bana nda nga goy yaama. Da a na goy hanna te mo, i ga a bana nda nga goy hanna. Wala yajid lahu min dunillahi, i si du bora se kaŋ manti nda Irkoy waliyan batuko, wala nasira, i si du mo faabako bora se. Bi boro fo kaŋ go Gaana, kaŋ se i ga ne Ibrahim Hamani, a na Kuraana yaŋ samba, a to kwaara. A nooru samba kaŋ ga to 10000 ga ne i ma Kuraana day, a to kwaara. Ay n'a daŋ alfagey kambe ra. Boro fo mo, a hã, a ne naafiila kaŋ i ga te borey baayaŋo kulu d'i ka naafiila do kulu, i ga saafa jingar liimamo banda nda naafiila. Cimi no, meehaw ra naafiila sanga farilla sufuray no, amma Imam Malik mazhaba wo boŋ, farilla jingarko si naafiiliko gana. Iri ma kay noodin ga araŋ fahamandi nda Imam Malik mazhaba a ban. Da mazhab fo boŋ no bora go, a go ga a te, bora ma ci nga mazhaba, zama mazhabey ra wo kulu kaŋ boro gana ga ni farta, ni addiina ga to Irkoy do. Malikance no, Safiyance no, Hanbalance no, Hanifance no. Amma iri wo, Imam Malik mazhaba, boro kaŋ go ga farilla jingar, a si naafiiliko gana. Yaadin no, hala sohõ i ga ba i ma jingaro kaŋ i ga te meehawo ra fayanka, farilla raka taaca, da naafiila raka waya, da safi raka hinka, da witir raka fa. Farilla wo raka taaci no, mustahabba iway no naafiila, sunna ihinza, kaŋ ga ti safiyo sunna no, witiro sunna no. To, sohõ wo kaŋ go no, nga ga ti Malik mazhaba wo boŋ, farilla jingarko, a si naafiila gana. Amma mazhab jarey ra, bora ga gana. Danga kaŋ iri n'araŋ fahamandi ne lokaci fo, banal fiila wa kadal kawlu no go no Malik mazhaba boŋ. Da i na ni yana jingar ra, wo kaŋ ni du limamo banda, da limam sallam, ni ga cina no goyo boŋ. Hay kulu kaŋ limam te, ni ga cina a boŋ no. Amma sanney kaŋ limam na ni yana, ni g'i bana no ga kand'ey. Wo-din alfagey kaŋ ga fikki cawandi, i ga borey dondonandi nd'a. Da mazhab fooyaŋ kaŋ ne hay kaŋ boro ga ne ma timmandi, nangu kaŋ hadiisa ra Annabi ne ma si yaabi ga ni binayzo zukandi ga ka jingaray, ma moso-moso haŋ kaŋ ni gar ma jingar, wo kaŋ i na ni yar ma timmandi. I ne timmandiyaŋ nga ga ti, ni ga timmandi no haŋ kaŋ cindi. Amma asulo Imam Malik wo kaŋ a mazhaba ra borey ci, nga ga ti goyey kulu, ni ga cina no limam goyey boŋ. Amma sanney kaŋ i na ni yana, ni ga kand'ey ga ban no. Boro fo mo, a ne, nga gonda kwaara boro hinka. Kwaara boro fa, waati kulu kaŋ a kwaara kaniyaŋ no, nga nd'a ga ka waazo do. Kwaara boro fa, a ga hin ga te kaŋ nga mo waazo do kaayaŋo si a ga. To, kulu a si ka, yaadin ga boro kaŋ ga ba kaayaŋo, nga nd'a ga ka. A ne da nga kwaara kaayaŋo hanno, nga mana yaafa boro, nga ciino boro ma kand'a, ifo ni ga ne, da nga cala. Wallahi, a du goy. Zama meehaw ya farilla no. Waazu mo jihaadi no. Zama jihaadi kulu mana cindi iri se kala waazu. Sohõ wo kaŋ go no, da Irkoy te moota no go no, boro ma soobay ga fay da a se nga moota, ga furo ni taxi ga ka ga ni waazu hangan. Da Irkoy te a ga dogon boro se, wala boro ma ka ce ga da nango ga maanu. Wala mo, wo kaŋ go no, bora kaŋ ga ba waazo do kaayo kaŋ ni no ma ne a se, ni di filaana, wallahi, hunkuna wo manti ni kwaara ciine no. Soobay waazo do no wo za naafila banda. Iri ma si koy care banda moso kay ma furo harramo ra kaŋ boro ci. A ma gana nga fonda ga ka, a ma gana ni fonda. Da araŋ tun, araŋ ma si care gana ga ye. Han kaŋ a na ciino no, araŋ ma ka care banda. Kaŋ ga naŋ day boro ma zuru ga harram wo-ne fante. Amma wo handi mo, iri mo go ga ceeci a ga, i ma toonandi a ga, a ma dogonandi. Waazo ya jirbi yaŋ day no. Ifo no ga kaanu nduɲɲa ra ga bisa boro go no kurɲe banda, araŋ ma hanna ganji? Ifo no ga kaanu nduɲɲa ra? Neewo, Adilay ra iri n'a ci araŋ se ga ne, alwaati kaŋ boro gonda wande hinka, ni gonda mooto beero wo dumo kaŋ se i ga ne mate? Haray ban. To, ni gonda mooto beero dumo kaŋ se i ga ne haray ban, ni gonda wande hinka. Adilay ra iri ne, manti waati kulu ni jin ni jarga gora din ga ti, i ma ne wo wande beero wane no, nga no ga sarga furo. A'a. Bora kaŋ wane no ciino, nga no ga goro noodin. Da araŋ go ga koy kwaara, ciino koyo ma goro moota boŋo ra. Bora kaŋ sinda ciino ma ye banda ga te gaddiɲe. Amma i ma ne waati kulu, i ma ne boro, bay si bay haŋ kaŋ jina no i ga ne, nga no ga goro jine, ba ni. Adilay wo, boro ma te za, hay kulu ra i hima ga adilay, hay kulu ra. To, iri ne ba Irkoy te, zama bora kaŋ ga maanu ni din, a faakaara da ni faakaara, araŋ ga maanu care da bora kaŋ go banda. Yaadin ga bora kaŋ wane no ciino, nga no ga hima ga furo moota boŋo ra. Bora kaŋ sinda ciino, i hima ga a bay nga no go banda. Adilay ra da baayaŋ nangu kaŋ alsilaamataray adila ba gumo, za ni ka gar boro da nga wande hinka go ga koy jine, wo kaŋ furo jine kulu ni ga bay a ciini no han din hane. To, adilay ra iri ya kande ba wo-ne. Yaadin ga hino, da Irkoy te ciini goy go no kaŋ bora go kaŋ ga waazu do waati kulu. Ihanna ga ti, waati kulu da i go ga ka i boro hinka, bora kaŋ wane no ciino, a ma furo moota boŋo ra. Bora kaŋ manti a wane no ciino, a ma ye banda. Afo nooya. Ihinkanta, da i ne i si windo naŋ vide, boro fo no ga goro. Ciini kulu bora kaŋ ga goro, a ma te kaŋ manti a wane no, ifo no i ga ne, ciino. I ma ne nga no ga goro. Ciini koyo a ma ka waazo do. A suba boro mo ma ka. Da boro handi ne nga wo nga ga ba kaayaŋo waati kulu. I ma ne to sohõ, waati kulu kaŋ cine a tilas boro ga ba kaayaŋo, boro fa ma goro a suba, boro fa ma ka. Da i ga ba windo, boro fo ma goro a ra no. Amma da boro wo ne nga si ka sam, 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 to a sinda fondo kaŋ ga boro wo ganji kaayaŋ. Hala day kurɲo na no fondo, nga wo ga hin ga ka ciini kulu. Kurɲo wane fonda da izino, nga ga ti muhimmanco. Amma da boro mo ne nga wane no nga ciino, i ma si faakaaray da boro za saafa banda, mate kaŋ boro ga ni ciino fay nd'a. Zama ciini ga hin ga fay almaaro banda, ga ka almaaro banda. Ciini ga hin ga fay saafa banda, ga ka saafa banda. To, alwaati kaŋ boro go ga ciino fay, da boro ni bay kaŋ a wane no nga saafa banda, a ne, to, ay wane no ay saafa banda, boro ay si ba ay ma di nin d'a go care banda. Araŋ kulu ma fonda sambu ga ka waazo do, araŋ ma fonda sambu ga ye fu. Ni ma ne, ni wane Irkoy daŋ seeda, manti ni daŋ, ni mana ciino no boro kulu se, boro kulu kaŋ ga waani. Alhaku no wo-din. Da Irkoy te araŋ ga hanse, araŋ ma goro ga haya hanse. Hay kulu kaŋ te waafakay, to, kayando hane Irkoy si araŋ hã d'a ciiti. Wo ga ti hanna. Da Irkoy te a ne nga yadda mo, taali kulu si no. Sohõ, za kaŋ Irkoy te nga wo nga si ba waazo do kaayaŋo, han kaŋ hane nga ciino no, han din hane, ni ma si konda nga cala, ni mo ma si koy. To, ni wo a sinda dabari. Zama waybora dabaro, a me day ga ti hay kaŋ manti Irkoy misey ra, hay kaŋ manti mo Irkoy goyey ra. Da Irkoy te faada no ni go ga koy nangu fo ga faakaaray kaŋ manti arzaka ceeciyaŋ, manti hay fo, a gonda fondo a ma ne ni ma goro. Amma da ceeciyo no kaŋ g'i ŋwaayandi, wala waazu, wala haŋ kaŋ ga hima wo-ne, ciito ra nga wo si ni ganji. Amma ciito ra ni wo ni ga a ganji naafila. Ni ga a ganji naafila. Ni gonda fondo ni wande, ni ma ne a ma si meehaw naafila sambu. Ni gonda fondo ni wande, ni ma ne a ma si, da a go ga naafila, ni ma ne da a du raka taaci a ma pati. Amma farilla ni si a ganja, meehaw farilla ni si a ganja, zakka farilla ni si a ganja. Amma nooyaŋ kaŋ manti zakka farilla ni ga hin ga a gaayi. Wo-ne kulu waajibey no go no. Wo-din se Annabi ga ne, ba wayboro go maasa cambu boŋ, da kurɲo na ce, maasayzo mo da a mana bare, hala a ga ka ceeyaŋo do ga ye maasayzo ga di, a ma naŋ maasayzo ma di te valeur a se ga bisa, a ma ne, to, ay go ga ka hala ay ma maasayzo bare. Wo-din ga naŋ Irkoy ma a laali. Wo-ne iri na sanney te sorro boobo. Asulo, yaadin ga waafakasinay no i ga ceeci, kaŋ ga naŋ ihinka kulu ma ka waazo do, wala mo bora kaŋ wane no nga ciino, han din hane, araŋ da a ma ka, wo handi kaŋ mana yaafa, han din hane, boro kulu ma nga fonda sambu ga ka. Filaana, ni di manti ni ciini no hunkuna, i mana yaafa ay se. Boro kulu ma nga fonda sambu. Iri sécurité ra mo boro fo go no kaŋ sinda baani. Iri ga, kaŋ yaŋ go ga bato hanse, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala ma no baani. I ne meehawo sintin ka sohõ hambar zaari folloŋ no a du, Irkoy ma no baani, Irkoy ma safar nda nga safara. Afo mo go i ra, a ne ngey kawya ra no saytaani danji fo ga tun kwaara ra, waati kulu i ma danjo wi, waati kulu i ma danjo wi. Hambar saytaano din no a gana ga ka kala gallo ra. Iri ga ŋwaaray hando albarkanta wo ra, Irkoy ma saytaano wo moorandi nd'a, Irkoy ma batu ga wa saytaano wane zaaro. Iri ga Sheekh Al-Mustapha Fondo Goy, a jin ga ka ne ga iri ziyaara, danga mate kaŋ Sheekh Abubakar Gomno mo hunkuna ka ne Bukooci borey kulu maa ga. Iri ga Sheekh Abubakar Gomno Fondo Goy, Sheekh Al-Mustapha Bula, araŋ ga bay kaŋ go Wadaata, iri fahamandi araŋ se kaŋ waazey kulu kaŋ iri ga te jiirey ra, a kwaara no iri ga waazey feeri. Han fooyaŋ iri m'i daabu nda kuncitaray, jiirey wo kaŋ go ga ka, mate kaŋ iri go ga te nooya. Irkoy subhanahu wa taala ma naŋ iri se, iri mo go ga fo mate kaŋ a ka ga iri beerandi nda Bukooci bora kulu maa ga. I ceeci iri ga mo, i ne boro fo go no kaŋ bandiyey kaŋ yaŋ ga soobay ga dira nda borey din, i dira nd'a. Kaŋ i dira nd'a, iri go ŋwaaray, Irkoy ma batu ga wa i zaarey. Irkoy ma batu ga wa i zaarey. Irkoy ma hallasi ga ka i kamba ra. Iri gay kaŋ iri go fahamandi borey se kaŋ Irkoy wane misey ra, za yanje sintinay kaŋ te laabey ra, yanje sintinay kaŋ te laabey ra, kokor banda kaŋ borey faham, a kulu arzaka sanni no. Ni ga bay wala ni si bay. I ma ne boro ma ka ga goro koytaray karga boŋ hinne, yanje wo, a bisa. Yanja kulu kaŋ go ga te zabana kokora wo ra kulu arzaka sanni no. Amma kala lakkalkooni no ga a bay. Zama stratégie laala kaŋ i te, danga mate kaŋ Annabi Musa borey na boro wi, i na Irkoy hã ga ne, may no na bora wi? Irkoy ne i ma wi haw. Guna question nda réponse mate kaŋ i go nd'a. May no na bora wi? Wi haw. I si hima care wi. Za kala da i na hawo wi, kala da i na hawo fooru, kala da i na hawo fooru, ga hawo hamo pati-pati. Waati din ga no i ga ne i ma sambu hawo hamey ra. Zama i si du haya din kaŋ i ga ba, i si du a da manti i na wi no. Wiiza hawo deena no i ga ba, i ma bu ka karanda kulu a ga tun. Kaŋ i na karanda a tunu, kulu buuka no ci ga ne way filaana no n'ay wi. Zama buuka ma ci ga ne filaana no n'ay wi din, a ba Irkoy wo ma ne filaana no na wi. Zama da Irkoy ne filaana no ga wi, a ga hin ga ne Irkoy haw nga ga no. Adamayze wo hay kulu no a ga hin ga te. Amma kaŋ bora bumbo no tun ga ne filaana ni no n'ay wi, a sanno ban me. To, haya din dimo no go no hala sohõ annasaara cawko beerey ga kaŋ i ga te ga boro boŋ, ga jaahil boŋ wi nd'a. Zama ngey wo do, ba boro caw ga du bakka-bakka no, i wano mooru nda ni, kulu ni wo ni go day i se zanka tata-tata fo, i ga ni darandi day no. Han fooyaŋ i ga ne ni ma signer no, ni si ba caw kaŋ ni ga signer. Ni kaado a go banda, i ga ni no kaado, ifo ga ti caw ga signer yaŋ koyne? Kay signer se no-din da. I ga no ngey taalam-taalam ga hayey hanse-hanse, i ma du ngey wayborey za hanno fo ga tusu-tusu ni ga, i ma kande tira ni jine ni ma signer. Ni na laabo kulu neera, ni wo ni signer, ni go ga boŋ dokkawey no-din. Hayey wo dimo, nga no i soobay ga te ga borey barmay. Ka ga na addu'a iri se, ka na addu'a iri se. Bismillah. Naam. Wo-din sabbay se, hay kulu kaŋ ni di, a kulu nduɲɲa wane misey ra, a kulu nooru sanni no. I bay ga du wongu fo kaŋ waame no i yanje. Annabi Muhammadu Rasulullahi saba nda wongo din. Zanka fo kaŋ i na wa waayi ga ne a se, a go ga konda wa fu, baaliji kasu fo no wa taŋ a ga ga haŋ. Wa-din yanja mana te kala jiiri 21 i go ga care wangu. Kala Annabi ka ga te diyaw, Annabi no ka ga yanja wi. To, waati ni borey yanjey dumi no, wayboro me i ga yanje, i ma soobay ga care wi, wa me i ga yanje, zanka karyaŋ me i ga yanje, fari me i ga yanje. Amma yanji beero kaŋ ni ga ma i ga ne, hayey wo si ban, hayey wo si ban, a kulu asulo nooru sanni no. A kulu nooru sanni no. Manti seeza sanni no, manti beeray sanni no, manti addiini sanni no fa, manti addiini no. Addiini ma ga care wi, wiyaŋo i si ga a te fa. Wo kaŋ go no, hay fo go ganda, haya kaŋ go ganda ga ti nooru sanni no. Arzaka sanni no. To, Irkoy subhanahu wa taala ma care baakasinay, care baakasinay, care bakaraw daŋ adamayzey biney ra. Boro kaŋ ni ga ba, ni si a wi. Boro kaŋ ni ga ba, ni si a kosaray. Boro kaŋ ni ga ba, ni si a kom. Ni ga ŋwaaray no, a ma ni no haya kaŋ Irkoy na ni no, a ma ni no nd'a. A ga to araŋ kulu lakkal kanay ra. Wo-din dumo no kande lakkal kanay laabey kulu. Ay, nangey kaŋ yaŋ koy jine kulu, yanje si i ra me. Yanje wo da a te, da lakkal tunay go no iri ga waazu ne wo. Da lakkal tunay go no iri ga margu ne. Boro kulu nga boŋ hinne no a ga ceeci. Wo-din se waajibi no boro kulu ma ŋwaaray lakkal kanay ni laabo ra. To, Irkoy ma kand'ey kwaara. Irkoy m'i yaamar. Zama wongu wo a bananta, nga ga ti taabla boŋ borey ma ka ga goro ga waafaku. Filaana, ni di haya kaŋ se iri go ga yanja te ya-cine no, iri tuubi. Iri mo, haŋ kaŋ se iri go ga araŋ ceeci ga yanje ga gaabi, nga ga ti kaŋ araŋ go ga ceeci ga ya-cine te se, iri naŋ. Araŋ ma saba taablo. Deuxième guerre mondiale, taablo boŋ no a kokoro nda a bu. Première guerre mondiale, taablo boŋ no a kokoro nda a bu. A sulhu, nga no ga wongu wi. Sulhu ga te ne haray borey, ne haray borey ma ka ga goro taablo boŋ. Filaana, ni day ne kaŋ go saajo ra ga hasaro te, ay day ne ya filaana. Filaana, ni mo ni day ne kaŋ go ga borey tusu i m'iri wi, ay day ne ya. To, sohõ hunkuna iri ka iri ma yaafa care se. Filaana ma koy ci nga zankey se ga ne wa gisi wongu jinay. Filaana mo ma ci ga ne to, wa si boro kulu kar koyne. Manti yanja ban? Borey ma ye ga ka ga ngey goray te. Ya-cine no i ga ba alsilaamataray ra. Irkoy m'iri batu, Irkoy m'iri laabo batu. Irkoy ma waafakasinay daŋ iri laabiizey nda care game ra. Irkoy ma baakasinay daŋ iri laabiizey nda care game ra. Irkoy ma bakaraw daŋ iri laabiizey nda care game ra. Irkoy m'i batu nangu kulu kaŋ i go. Irkoy m'iri wa fitina fitinay wo. Irkoy m'iri laabiizey batu nangu kulu kaŋ i go. Irkoy m'iri no iri boŋ. Irkoy m'iri no iri boŋ. Irkoy m'iri no iri laabo, iri ma dabari, iri ma hawzu iri boŋ se. Irkoy subhanahu wa taala ma iri laabiizey batu nangu kulu kaŋ i go. Iri ga ŋwaaray Sheikh Al-Mustapha a ma kubandi iri se nda addu'a wo, Irkoy ma ta iri se. Hala iri ga addu'a daŋ, iri ga Sheikh Musa Fondagoy, iri ga ŋwaaray a se aloomar kuuku. Bora kulu care bande, araŋ ma ne Irkoy ma no aloomar kuuku. Irkoy ma no aloomar kuuku. Zama a na al'umma nafa, a na Niger nafa, a na alsilaamataray tonton. Ay wo jiiri 15 ne kaŋ mawlidey feerijo wo, d'ay ban ga ci a se wo, a sinda nga boŋ. Nga nda nga dottijitara, kala day waazo ma ban. Yaadin ga wo-ne, alhamdulillahi no iri ga ne. Farhandiyaŋ beero kaŋ iri ga araŋ farhandi ga ti Alkur'aana wo kaŋ zumbu mehaw hando wo ra, Irkoy diya boŋ Muhammadu Rasulullah. Jiiri 23 banda, Sheikh Musa Suleymana, hunkuna iri laabo ra, nga ti Kur'aana wane ambasadeero. Alkur'aana wane ambasadeero nga neeya, Sheikh Musa Suleyman. Yaadin ga hunkuna, boro kulu kaŋ ga ganda kar laabo ra Alkur'aana boŋ, Sheikh Musa no Azhar laarabey nda sheekey bora kulu tabbatandi kaŋ nga ti Kur'aana ambasadeero. Yaadin ga Irkoy ma di a se ga tonton. Irkoy ma di a se ga tonton. Irkoy Taala ma batu iri se. Irkoy ma no baani. Irkoy ma hallasi. Bora kulu ma nga anniya daŋ iri ma ŋwaaray hando alforma ra. Irkoy Taala ma bora kulu muraadey feeri. Iri ɲaaka fo sina wo mo kaŋ furo sanday ra, iri du laabaari, iri sheekey ne, da Irkoy ba a ga margu. Mate kaŋ Sheikh Musa na ci no, borey kaŋ ka ga di bandiyaŋ day no. Hay fo day no i ga ba i ma ngey no. Yaadin ga Irkoy Taala ma ka kambe. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.